Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānato vanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Tappattā mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānato vanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Tappattā mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānato vanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Tappattā mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānato vanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Tappattā mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānato vanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Tappattā mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānato vanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Tappattā mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnakkhānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā therā parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnakkhānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā therā parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnakkhānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā therā parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnakkhānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā therā parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnakkhānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā therā parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnakkhānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā imā therā parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnakkhānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena tena bhāsitaṃ. Tappattā imatejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Tappattā imatejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Tappattā imatejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Tappattā imatejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Tappattā imatejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Tappattā imatejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Tappattā imatejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaṭṭhāna aggānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇaṃ tassa nisinnaggānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti.